Hong kipuankhiakna FM megahertz 101.4 akipan All India Radio Churachandpur ahi. A masa in ngaikhetute zingpha. Tu zingkal i hun seh hun ah Vengnuam Male Voice te'n phatna la kilawm taktak a sakte uh ngaikhawm ding. Banah naupangte hun seh hun ah Chingkholian leh a lawmte apan naupangte toh houlimna nuamtak ngaihna om ding. Banah COVID-19 toh kisai kizaksakna poimoh tuamtuam leng om ding. Tuin i hun masa Vengnuam Male Voice te'n siamtak a sak uh, Amah ka lawm, ka lawm it pen chih la i na ngai masa ding. Gelna a dim, gelna a dim, ka mal lai, ka mal lai. Muanna neilou, muanna neilou, pahna neilou, pahna neilou. Jesu hong pai, Jesu hong pai. Hon kipaksa, hon kipaksa. Amah ka lawm, amah ka lawm, ka lawm it pen. Ka khadamsak, ka khadamsak. A min phat un, a min phat un. Ngil ngeilou ding, ngil ngeilou ding. A hong tun in, hon kipaksa, hon kipaksa. Ka da lai in, ka da lai in. Amah ka lawm, amah ka lawm, ka lawm it pen. Jesu hong pai, Jesu hong pai. Lampi vaksa, lampi vaksa. Amah lampi, amah lampi. Thutak leh vak, thutak leh vak. Hon hantouh hi, hon hantouh hi. Lungkham lai in, lungkham lai in. Amah ka lawm, amah ka lawm, ka lawm it pen. Ka khadamsak, ka khadamsak. A min phat un, a min phat un. Ngil ngeilou ding, ngil ngeilou ding. A hong tun in, hon kipaksa, hon kipaksa. Ka da lai in, ka da lai in. Amah ka lawm, amah ka lawm, ka lawm it pen. Khialou hong in, khialou hong in. Tun Jesu kiang, tun Jesu kiang. A khe bul ah, a khe bul ah. Hong tun inla, na khadamsak, na khadamsak. Kipak takin, kipak takin. Na lawm hi ding, na lawm hi ding, na lawm it pen. Ka khadamsak, ka khadamsak. A min phat un, a min phat un. Ngil ngeilou ding, ngil ngeilou ding. A hong tun in, kipaksa, hon kipaksa. Ka da lai in, ka da lai in. Amah ka lawm, amah ka lawm, ka lawm it pen. All India Radio Churachandpur, i hun seh a ban ah i pai ding a, naupangte hun seh hun ah Chingkholian leh a lawmte'n apan ngaihnophuai tak i na ngai ding uh. dam chiat nau maw? Hi. An na ne khin uh hia le? Hi. Ken le ne khin ta. Ken chu tunia sapok meh nou la. Dan. Dan. Kei a lim chi zaw sa maw. Ahihleh tuni'n a la khong sa khawm dia, Bible chang khong gen dia, tangthu khong gen di aw. Aw le. Na ut uh hia? Hi. Ahihleh tun a, a banban in na min hon gen masa un aw. Muanminthang. Muankim. Dorothy. Thangkhanmang. Niamsiam. Na minte uh le hoih mahmah a. Tun a, Nemnemte lawm ta in a la khat hon sa khawm ua le. Tuni nipi chih la hon sa ua le. One, two, three. Tuni nipi kul i kai, Jesu ni tun mazani, ama phatin la sa ni, i thupi Toupa Jesu. Tuni nipi kul i kai, Jesu ni tun mazani, ama manpha ngaihsia ni, limtakin a thu zui ni. Siam mahmah ve. Tun a, tangthu ngaihnop huai khat kon gen dia, hoihtakin ana ngai un aw. Aw le. Nidang lai a kha sumkuang toh vasa vakang kichi om in chin maw. Vakangte nupa toh kha sumkuang kha lui dung a teng khawm un chin, amau teng kha hichia teng khawm uh, nuam taka khosa uh. A nek nek uh ne khawm. A sep sep uh kha sem khawm a, hichia nuam taka khosa kha. Chia kha sawtpi a khosak nung ua kha, ten khawm nung ua, vuahtui hong tawm hiaihiai, vuah hong zu ngei ta lou, a huchih chia kha, a lui a tui kha hong kang hiaihiai ta. A huchih chia kha, vakangte'n kha, hiai a i om om leh, vuahtui la hong zu ngei lou, hong om ngei lou di, ei kihaksa gawp di, i nek i dawn di, hong haksa deuhdeuh di, i mun dang a i pem ngai ta di, chih kha ngaihtuah ta, nupa uh hong kihou chia kha. Vakangte'n kha sumkuang kiang a, lawm, hiai a i tenten uh leh i nek di haksa deuhdeuh di, kimu zou lou deuhdeuh di, i mun dang a kou pem sawm kei ve ua, a chih leh kha sumkuang in kha, lawm, kei kia bang suak ta di, non pemsan un a ken bang ne bang dawn di, ei lawm hoih mahmahte i kipemsan in a, haksa lou kei dia, kei kia ka hing zou di hia, hong chi a, huchih chia kha. Vakangte'n le, ahihleh lawm, i huchia kou hon zui nuam na hih leh, ka chih dandan in na om diam, a chih leh. Sumkuang in le, hi om e zenzen, bangchidan in e ka om di, a chih leh. Vakangte'n kha, ahihleh ka chih dandan a om di, a kimin na hih leh, chiang khat ka va la ding ua, hiai chiang a tawnsau kha kou a nawl tuak a hon kei din, nang kha a laitak a hoihtak a kip tak a na kei di, a mun di i tun mat tan uh kha, na pau hetlou di, na pau ngeingei a leh si di, chi uh maw. A chih chiang a kha, sumkuang in le, aw lawm, ka pau kei di, a mun i kipemna di tan uh i tun ma uh ka pau het kei di, chi chin. A chih chiang a kha, vakang in le, ahihleh hiai chiang hon kei ta leh, kou a nawl tuak a leng hon kei ding a, hon lenpih di, chi ta. Chia kha hong kisa ta uh, amau le nawl tuak a len kei uh, sumkuang in le a lai a kha kei ta, chia kha hong leng diaidiai ta, hong leng uh, hong leng hiai, hong sang hiaihiai ta uh. Chi leh kho khat hong tung uh, kho khat tung a kha hong leng kha ta uh, a huchih chia kha, a nuai a naupang hon in kha, a gal muh chiang ua, huai a sumkuang leng mawk mak e, bangchidan a daw aw. Ai, huai a sumkuang leng, sumkuang leng, a chih leh kha sumkuang in ana za ta. Aman kha, kei leng hilou ka hi, vakangte nupa non lenpih ahi, chih kha gen nuam lua kha. Pau hetlou di, vakangte'n kha a len ma ua, ka chih dandan a na om di uh, huchi leh ken hon lenpih di, a mun kitung di, a chih kha mangngilh kha ta, sumkuang in kha, pau hetlou a om di pen kha mangngilh kha zok in chin. Kei hilou, chi dia kisa kha, kei a chih patpat leh a keina chiang, a keina pen kha hon khah suah ta. A huchih leh amah kha hong kesuk in chin, suang a hong kitat kha. A huchih chia kha sumkuang kha hong si in chin. Amah kha hong dam zou nawnlou chia hong si, hong mang mai. Huaiziak a kha, Vakang te'n kha, lawm na pau hetlou di. Ka chih dandan a na om di, a chih pen kha mangngilh ziak a, thu man lou ziak a, a kidek zoh lou ziak a kha, sumkuang kha hong si maw. Na thei uh hia? Hi. Huaiziak a kha, eite leng, i nu i pa te'n, ei sang a upa zaw te'n kha, bawi, huai a va hoh ken, huai va ne ken, huai na va hoh ngeingei a leh, damlou di na hi, ahihkeileh, kihih kha di na hi, a chihte khong kha, i nunu papa te'n a gente khong kha, i zuih di. Ahi ua? Aw le. Ahihkeileh ei leng, va pai teitei leh sumkuang dandan a kha, a thu mang kei leh kha, ei leng damlou kha thei, ahihkeileh kihih liam kha thei. Huchi leh kha, doctor te khong in kha, i kihih liamna te bang, hui ngai bang hileh na tan a di. Hon kap uh bang ngai di maw le. Huaiziak a kha, i nunu te'n, papa te'n hih lou di, hiaite hoih lou. Hiaite hih lou di, a chihte kha hih lou di a. Aw le. Ahihleh tuna Muankim toh Muanminthang in a, Bible tang Psalm number 23 hon gen khawm maw le. Psalm number 23. Toupa tuh hon chingpa ahi a, ka tasam kei ding hi. Aman loupa hingnou mitmet mun ah hon kualsak zel a, khawlna tui gei peuh ah hon pi zel hi. Siam mahmah e. Tuna, Muante toh, Dorothy toh, Nemsiam in la khat hon sa khawm maw le. Pathian bangkim hithei, lei leh van siamtu hi. Amah bang mihing bawl thei zong a om lou hi. A khut ka len ding a, aman kei hon pi ding. Belhtang muanhuai Pathian, lamtawn ka zui ding. Na siam mahmah e, i vek i, na khat vei i khut i beng diu. Ahihleh, i hun leh hong sawt gawp ta, i mut bang leh suak ta, i chaina, hiai zah in i hun sak phot uh aw. Aw le. Naupangte, na vek un i mut lim leh mangpha. Mangpha. Naupangte hun seh nuamtak ngaihkhit toh kitonin tuin i hun neih sun in i ngai ding uh. Vengnuam Male Voice te'n siam taka sak uh Aw Kha Siangthou chih la. Hong hat tak aw Toupa, hong hal tak aw. Tang a Israelte tou zel bangin, Toupa kou zong hong tou tak lai ve maw. Aw Kha Siangthou hong leng in hong gal tuam aw. Ka gamlak ding bu bang king in zia tuam. Ka tangkol bul saltangte kikou chiaichiai. Aw kei kuan hong honkhia ding chi'n hong sam. Tungchian mang hai bang hong ngak lai aw. Tungsun ni aw, mual nawn ka tan lai aw. Mei leh tak theilou sang za tamte. Na tung nam nem tui bang hong luan lai aw. Aw Kha Siangthou hong leng in hong gal tuam aw. Na gamlak ding bu bang king in zia tuam. Ka tangkol bul saltangte kikou chiaichiai. Aw kei kuan hong honkhia ding chi'n hong sam. Sum ding pe ding sem ding khong tak aw. Phatna la i ngaih theih, naupangte hun seh leh COVID-19 toh kisai tuni a kizaksak theih uh hi tan ahi ta. All India Radio Churachandpur, nitaklam hun seh hun a Ningmuanching Guite in phatna la kilawm taktak a sakte banah, Kam Awng puanna leh naupangte hun seh Zamngaihlian leh lawmte apan i ngai ding uh. Tun zingkal dak 6 minute 40 hong kai tou nawn toh kiton in, tu zingkal i hun seh uh hi tan hi nawn ta. Mun chih a Paite program ngaikhetute na vek un tuni hun zat nuam.